Fretilin iha uma fukun Parlamentu Nasionál keixa kompañia Salimagu, Prokuradór Jerál Repúblika Alfonso Lopes labele fó komentáriu tanba konsidera kazu konkretu. Prokuradór Alfonso Lopes hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Alfonso hateten relasiona ho keixa bankada Fretilin hasoru kompañia Salimagu ne'e prokuradór titulár mak tenke haree didi'ak. Tanba ne'e kuandu termina no ensera ona, no bá ona tribunál arkiva bele asesu informasaun hodi haklaken ba komunidade. Ne'e iha direitu kan. Ema CNI, ema ki'ikoan, ema boot ka. Ema ne'e hotu-hotu iha direitu, tanba ne'e uma fatin Estadu nian. Bele simu keixa tanba ne'e Ministériu Públiku nu'udar titulár, nu'udar titulár ba asaun penál ne'e. Tantu ba kriminalidade hotu-hotu, sivíl, entaun nia sei atende menór sira. Entaun, se hotu-hotu iha direitu halo keixa. Só ke agora la'o ne'e kan konteúdu nusá, ne'e prokuradór titulár maka tenke haree ida-ne'e, haree didi'ak. I ita mós rona kan, se parte hotu-hotu bele hato'o keixa kan. Nah, jadi labele ita sente hanesan ita sente ita hakfodak tanba ema boot ruma ka, tanba partidu ruma ka. Tanba kan ida-ne'e ita-boot sira sempre ne'e, ita-boot sira kuandu ema boot ruma, sai ita sente preokupa ka. Mas ida hotu-hotu iha direitu, sidadaun hotu-hotu iha direitu. Emerenciana Pinto, STL News.